Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu hari Minggu 11 hari bulan 4 begulai ngaku Sami Ipat. Perintah Menua Sarawak bisi benar pengarap kalau ulih netap ke semaya ngagai rakyat kelebih agi berjalai ke projek pemansang. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh ti bejaku di Sepauh madah ke pengarap ati nya endang pelalau ke gaya pengurusan ngau pentadbiran menua tu ti cukup manah. Dato' Patinggi Abang Johari madah ke perintah menua terbisi penantai pengisi tambah mega ngujung ke semua projek pemansang oleh dipejalai. Dalam tempoh 2 tahun, kenyau dari tahun 2019 nyentuk ke dia tu, menua Sarawak mujur boleh penantai pengisi lebih 5 bilion ringgit. Ianya hasil ari cukai minyak ngoges, kalai penyampaunya dekat macak nambah ke tahun tu, berindi ari reka minyak dunia meka niki. Projek bakal jematan Batu Lupar ngau projek jematan kebukai mega ngayan ke perintah oleh ngemansang ke menua tu nyengkaum projek Airport Mid Bebuling di Sepau ti udah berengkah digagak ngena ungkus 108 juta ringgit. Dulu akhir itu Dato' Patinggi Abang Johari berjadi ke bangunan baru Opis Pelilih Mid Sepau kudah tembuk digagak ngena ungkus 4.4 juta ringgit. Berjaku ba pengerami ke sama Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke Pelilih Mit Sepauh dekat majak di Kemansang nengah mayuh bengkah projek pemansang tingena agih belanja 464 juta ringgit kudah dikemendar ke Perintah Menua Sarawak. Ia madah ke sebagi hari projek tu ianya Airport Mid Bebuling, Jematan Sungai Paku, Taman Agro Sepauh, ngau Seribas serta Kompleks Sukan Sepauh. Perintah mega dekat berjalai ke projek ngagak Waterfront Sepauh, Market Baru Sepauh, Opis Pelilih Mit Sepauh ke baru serta nyeruri sekedak jalai bakanan durnya. Udah semua projeknya temu ila tu dekat meri penguntung ngagai rakyat di Pelilih Mit Sepauh kelebih gi ari sukut sosioekonomi. Dato' Amar Douglas madah ke projeknya nunjuk ke Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg nang netap ke semaya majak ngemansang ke menua Sarawak. Tiga komiti kerja ke dipegai Kaunsil Khas Sempekat Malaysia 1963 MA 63 dekat ngatur AUM bergulai dengan komiti besar AUMnya dekat bercermin ke Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin bak minggu baru tila. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah ketiga komiti itu ianya Komiti Kerja Rakan Sekutu, Komiti Kerja Pengelikun Menua Sabah ngau Sarawak, ngau Komiti Kerja Sosioekonomi. All the three subcommittees sudah pun mesyuarat. Sekarang ini minggu depan ialah mesyuarat jawatan kuasa induk MA63 dan tiga jawatan kuasa kecil ini akan bentangkan kepada the main committee. Dari situ nanti kita akan dapat keputusan what are the recommendation from all the subcommittees. Ia maksud kerja tu ba aum pengarang berita udah program Malaysia Prihatin Pengurusan Pandemik COVID-19 di Kuching kemari. Ngenang ngenak leka jaku wilayah ba menua Sabah ngau Sarawak, Datuk Seri Fadillah ngarap ke perkaranya muka dibantai ba aum nya ila. Berbak munyak Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke menua Sarawak patut nyapai 80% penyampai rakyat udah nerima tucuk vaksin COVID-19 lebuh datai bak bulan 8 tila ngambil pengawak berpilih menua oleh di pejalai kenggau likun laban tinitih ke undang-undang penggal ke-11 Dewan Kaunsil Negeri Dun Sarawak dekat ambil setimpuh kena 6 bulan 6 tila. Jadi kalau kita dapat sampai 80% itu yang terbaik. Tapi kalau tidak dapat sampai 80% pun, election mesti diadakan di bawah perlembagaan. Negeri Sarawak mesti diadakan. Dan kita tiada pilihan sebab itu peruntukan perundangan. Bak pengawak merik penerang berkulai ngau tuai raban bangsa di Kuching yang mekak minta bala tuai raban bangsa nentu kurang ke dipekai sida udah register ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 dikena nyaka diri ngau mekak diri sebilik. Semua tu ungkup raya. Belasar Sada Sarawak. Pun penatai penaran. Berita ke pemaduk baru. Medium Aspirasi Raban Bangsa. Penerang Ti Amat. Mayuh bengkah berita. Semuanya dibantai ke kami ba Berita Iban dalam My Preview. Channel 123. Betemu baru. Agih belanja 2.5 juta ringgit udah dikemendar ke Opis Menteri Pengawa Berumah enggau Local Government dikena ngaka mayuh bengkah fasiliti tauka infrastruktur di Serikai. Menteri Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Zuraida Kamaruddin madah ke projek tu nyengkaum ngaka sebuah pasar terbuka endur bejual ke asil barang ari menua pesisir. Simpang Jalai Meranti mega deka digaga traffic light kelimpah ari nyeruri sistem parit ba Taman Permai Serikai. Iya madah ke sida mega bisi nerima sekeda peminta ari kandang Kaunsil Pelilih Meradong enggau Julau. Untuk Majlis Daerah Maradong and Julau tadi ada permintaan juga dan saya akan follow up untuk menghantar wakil daripada KPKT untuk turun padang lagi sekali dengan pengerusi dan dengan ahli parlimen dengan juga ADUN Pakan untuk turun balik untuk lihat untuk memberikan satu confirmation. Iya maksud kerja aku tu udah timuai ngabas taba oleh ngaga Opis Bomba Julau tindak jauh hari SMK Julau lumur 2. Dulu akhir itu ia bisik ke Bintangur, nur berjadi ke Opis Bomba Bintangur sebedau ti ngulu aum bergulai ngau pemesai pelilih Meradong. Pemansang raban biak lebih lagi ba pengawal lumba ngomain serta pengawal ngelantang kati dekat macak nyadi agenda ke berguna benar ba pentadbiran Perintah Menua Sarawak. Baruh pekai Gabungan Parti Sarawak GPS. Menteri Biak Lumba Ngomain Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke kelimpah hari nyedia ke mayuh pengkah perengka ke diguna rakyat, pemansang modal mensia nengah mayuh pengkah pengawal ti mana ngagai pengerai bakal lumba ngomain serta rekreasi mega patut di kemerat. Nyak lai dikena ngada keraban ketua etik berkualiti, pengawal nyedia ke infrastruktur lumba ngemain serta rekreasi di negeri ngau menua pesisir patut dikemerat ngambil oleh nyapai julu ati menua Sarawak didekatnya di Sports Powerhouse. Kali nakak kelia tu 12 bagi menua di Sarawak udah bisik palan lumba ngemain. Dato' Abdul Karim mansud kerja kutu bawa pengawal nasih tanah ke projek Stadium Mini Balai Ringin ti dipenyadi ke Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg di Balai Ringin Serian. 19 kompleks sukan mini mega dekat digagak bak genap pelilih menua atau ke pelilih min kalau sekedar hari projeknya benung digagak kelimpah hari benung di Langgur. Sitik Langgur pengawal dekat ngagak pasar Mid Balai Ringin ke baru kena ungkus 35 juta ringgit dekat dikenatai ngagai Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg. Adun Balai Ringin Dato' Snowden Lawan madah ke Langgur tumunya nak dikena nangkup minta ngau nyaup nambah ke penatai komisi orang bak kandang dornya. Datuk Snowden madah ke Langgur pengawalnya nyengkau mengagak lebih 40 buah palan alai bedajak, waterfront ngau taman tau ke palan alai ngelantang kati. Berebak ngunya agih belanja 5 juta ringgit mega disedia ke kena ngagak Stadium Mini Balai Ringin ngujung ke semua agih belanja ke projek tu nambah 10 juta ringgit. Agih belanjanya nyerangkum ungkus kendak disadang nyengkaum jalai ngamutar ke penanggul palannya ke degagak bandar ti pepaya. Yang madah ke projek ngagak stadium nya ti berengkah di pejalai dalam bulan 1 tu kemari dia dan tembuk dalam kandang 18 bulan. Udah projeknya tembuk ila tu dekat mantu ngangkat ke pengandik orang ke baru bak pengawal lumba ngemain kelimpah ulih ngalai ngatur pengawal lumba ngemain nyengkaum hari lebih 50 buah sekolah primary ngau secondary lebih lagi hari 3 bengkah kanan nur ke dipegai ianya Serian Semuncan ngau Seri Aman. Program Showcase RTM 75 dekat majak diatur berserimai dengan ulang tahun RTM ke-75. Pengurus Sarawak FM Noraini Ibrahim madah ke program tu ditabur demalam ngena frekuensi radio Sarawak FM ngau di Facebook Sarawak FM pelabuh hari pukul 9.15 minit malam sepengelama 75 minit. Sebagi ari program ke bisi diatur iya nya tanda enggau pengawa pemerindang ari penyanyi asal Sarawak ti disempulang raban band RTM di Aspirasi ke mega nyambut Gemilang 60 Orkestra RTM ba Auditorium P. Ramlee RTM Sarawak di Kuching. Direktor Opis Penabur Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof enggau Ketua Penolong Pengarah Seksyen Kejuruteraan Puan Nur Jihan Yahya bisi enggau ngulu pengerami nya. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu. Anda nak ingat register diri ngau ngambil cucuk vaksin COVID-19 ba Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Ngau tu aku Sami Pat madah ke diri mupuk dulu.